Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ тӗлне Чӑваш наци музейӗ те парне хатӗрленӗ. «Пикепе музее» ятлӑ акци иртет кунта. Вӑл ыран пуҫланӗ, 3 куна пырӗ. Наци музейне е курав центрне пикепе килнӗ арҫынсен билет укҫин хӑйсемшӗн ҫеҫ тӳлемелле. Унсӑр пуҫне уяв тӗлне ятарлӑ программа пулӗ кунта. Кашни музея килен кураканшӑнах мастер-класс тумалли май уҫӑ. 13 сехетре пылак роза хатӗрлеме май пулӗ. 15 сехетре вара кашниех декупаж техникинче турилкке илемлетме пултарӗ.